Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Бур ӵукнаен. Удмуртиысь агропром удысын тыршисьёслэн профсоюз огазеяськонзы арлэн йылпумъянъёсызъя Россиын вормисен ялэмын. Вераны кулэ, шаерысьтымы гуртъёслэн огазеяськонзы мийым но нырысетӥ интые потӥз вал. Улосъёсысь профсоюзъёслы дунъет сётӥське балъёсъя сӧзнэтэн, ужамзы котыр ласянь эскерыса. Гурт удысын тыршисьёслэсь эрикрадъёссэс утён профсоюзлэн валтӥсь ужпумез луэ. Отчы пыре тазалыкез юнматон но. Туэ шаерамы гурт предприятиосын тыршисьёслэсь тазалыксэс юнматонлы бюджетысь 5 миллион манет висъямын вал. Соосын тросэз механизаторъёс, скал кыскисьёс но мукет ӧнерчиос санаториосын шутэтскыны быгатӥзы. Кайта та уж азьланьтэмын луоз. Секыт, тодӥськом, бюджет али лэсьтыны, но со ведь социальная программа, и тани министр но шуиз, правительство но шуиз, со, значит, статья кыльыны кулэ, соя заря но. Выль нылпи сад усьтӥськиз Юкаменск ёросысь Бигра Дизьмино черкогуртын. Пиналъёслэн тазалыксы пумысен сюлмаськонъёс табере ӧвӧл ини, шуо садысь ӧнерчиос. 75 интылы чаклам юртын шуныт но югыт. Бигра гуртын улӥсьёс кема витизы выль нылпи садэз, ярам, кезьыт луытозь вуттӥзы. Выль югыт юртлы пиналъёсын ӵош воспитательёс но шумпото. Светлана Иванова но, 30 аръем стажен воспитатель, ӝутскем мылкыдзэ туннэ уг ваты. Пиналъёс монэ тодо, везде адӟо и черекъяло ни: «Светлана Аркадьевна, туннэ садике мыноно-а?» А мон мынӥсько шудыны пиналъёсын, мыным соосын юн ӟеч. Мон ачим шӧдӥсько асме, что мон как егит соос кадь ик. И мыным очень, ну, шумпотоно потэ, в общем, садикын, выль садикын. Биграос понна выль нылпи сад гуртсылэн азинсконни сюрес вылаз огез бадӟым вамыш луэ. Шумпотымон воштӥськонъёс луозы на. Биграын ваньбур поттон улӟоз. Ну, ми малпаськом тани усьтыны зэк обрабатывающее предприятие, кытын ещё корка лэсьтозы специалистъёслы, котьтон-а, мар-а. Опять егитъёс лыктозы. И та, мон даже шумпотӥсько, та садикез местаез мон уз луы на, со милем ӟеч луоз. Вот ещё маке ватсалом та садикез. Туннэ нуналлы Дизьминоын нылпи садэ черод ӧвӧл, нош ёросын югдур секытгес. Но со но вуоно арын сэрттэмын-пертчемын луоз. Ещё вань на очередь, особенно ярын, пиналъёслы тырмыт ӧвӧл ещё интыос детский дошкольный учреждениосын. Соин ик али лэсьтӥське именно ярын выль посёлокын ещё одӥг детский садик. Соя заре, мон чакласько, сентябрь толэзёзь со садик вуттэмын луоз. Биграысь анай-атайёс пиналъёссы сярысь уг ни сюлмасько. Тол кезьытъёс кышкыт ӧвӧл. Нош нылпиоссы будӥзы ке, мынозы сад бордын ик интыяськем школае. Отын но али тупатъян-выльдон ужъёс мыно. Надежда Николаева, Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ижкарысь шор площадьын Выль арез кызэз пуктон ужъёс кутскизы. Брусчатка вылэ Выль арлэн валтӥсь тодметэзлэн кортлэсь инъетэз интыямын ини. Чакланъёсъя, кыз тупатъямын, чеберъямын луыны кулэ 7-тӥ толсурозь, но шулдыръяськонъёс шор площадьын кутскозы ай толэзь ортчыса гинэ. Жаляса верано луэ, лымы ӧвӧлэн шор площадьын ужъёс борды рос-прос басьтӥськыны уг луы на. Азьвыл аръёсы сямен ик, туэ но площадьын йӧ городок лэсьтэмын луозы, нош нылпиослы нискыланы гурезьёс. Удмуртиын кун но муниципал юрттӥськетъёсъя улосвыл портал ужаны кутскиз. Сое эскерон вылысь лэзизы дыр ортчемъя янгышъёс шараяськыны кулэ. Собере вуоно арысен порталэз рос-прос ужатозы. Сое кылдытӥсьёс нырысь ик саклык висъязы уже кутонэз капчи каронэз. Интернетысь страницаез куинь вазиськемен гинэ шедьтыны луэ. Услугаос удысъёсъя люкемын: со ЖКХ, спорт, тазалыкез утён но мукет. Ар пумозь коммунальной но муниципальной юрттӥськетъёс понна тыриськыны луоз инфоматъёс пыр но. 30 терминалъёсты интыялозы ёрос администрациосын, 10-сэ Ижкарысь кун учреждениосын. Сыӵе инфоматъёс интернетэз кутӥсьтэмъёс понна чакламын. Кунамы толон анайлэн нуналэз пусйиськиз. Та праздник выль на ке но, мукетъёсыз пӧлысь со одӥгез даноез луэ. Ижкарысь Эшъяськонъя юртын Устинов ёросысь анайёсты сӥлы каронъя ужрад ортчиз. Шудо чилясь синъёсты адӟиз Валентина Русаева но. Улонлэн инъетэз — анай. Со бордысь потэ ог-огдэ гажан, яратон. Анай — улон сётӥсь но аслаз бадӟым сюлэменыз сое утись. Ижкарысь Эшъяськонъя юртэ Устинов ёросысь тужгес дано анайёс люкаськылӥзы. Соос пӧлын дышетӥсьёс, заводъёсын ужасьёс, вуз карисьёс. Котькудзы пӧртэмесь, огазея анай луэмзы. Тани али лыктӥсьёс, ну, туж бадӟым тау карыса лыкто, малы ке шуоно, ми соосын ӵемгес пумиськиськом ужрадъя, кыӵе ке ужъёсын. Вазиськиськом мар ке ужрадъёс ортчытыны сыӵе, а чтоб соосыз куке празднике мед ӧтёзы, соос озьы ик шуо: ой, таӵе пе праздникез, может, валатэк но кыльысал ма. Тау туж бадӟым. Тау карон гожтэтъёсын 14 анайёс пусъемын. Шудо, чилясь синъёссы воректӥзы котькудзылэсь нимзэ вераку. Таӵе сӥлы каремзы нырысь ик герӟаськемын кунмылы оскымон, быгатӥсь кивоштӥсьёсты будэтэмзы понна. Уго пиналзылэн шудэз понна котькыӵе анай шуг-секытэз, куректонэз вормыны быгатэ. Озьы вераны луоно Ижкарысь Светлана Дёмышева сярысь. Кузпалэныз ӵош соос кык пиналъёссэс будэтӥзы, пичиез пизы Алексы. Пичи пие инвалид, тани 18 арес солы луоз ини. Первой ик ужасько вал, секыт, малы меда кузя луиз, малы, малы, малы. А сразу мон малпай, Инмар сыӵе мынам нылпи сётӥз, и мон сое должна нуоно. Эшъяськонъя юртэ люкаськем анайёслы ёросысь усточи пиналъёс яркыт но шуныт концерт возьматӥзы. Озьы ужрадэ вуэм котькудӥз анай шӧдӥз, валаз луоз, макем дано луэ вылэм анай луон. Валентина Русаева, Артём Кушин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Шаркан ёросысь Быги гуртын этнография музей-огет пуктэмын луоз. Сыӵе малпан кылдӥз Быги финн-угор дуннелэн культурая шоркарез ним басьтэм бере. Милям со малпанмы вал сыӵе, одӥг гинэ кыӵе ке но усадьба лэсьтыны, туристъёс лыктӥзы ке, но со вуж, именно вашкала удмуртъёслэн мед луоз шуыса, малпаськимы 12-тӥ даурысь кутыны сыӵе иворъёсын. Туж юрттӥз милем, сыӵе идея сётӥз ачиз Александр Аркадьевич Прохоров, кудӥз быдэс Шаркан ёросэн кивалтэ. Со потӥз спонсоръёс вылэ, спонсоръёс потӥллям Валентин Белых вылэ, Валентин Леонидович вылэ. Собере солэн сыӵе сюлмаз кемалась сыӵе малпанэз вылэм ини, но нокин но уг куры вылэм. И тӥни со уйёстэ кӧлатэк милем лэсьтӥз ни сыӵе картинка. Ӵектос тунсыко но чебер пӧрмиз. Татчы интыяськозы мунчо, кебит, кенос но вашкала удмуртъёслэн мукет лэсьтӥськемъёссы. Куноос понна гостиница ӝутэмын луоз. Али проект бордын ужало. Лэсьтӥськон ужъёс кутскозы вуоно арын. Таин ваньмыз. Выль нунал арня но тунсыко но пайдалыко мед луоз. Ӟеч луэ, учке милемыз котькуд нунал 6 часын ӵукна но 19 час но 40 минутэ ӝытазе. Ӟеч луэ.